Mapasa, pemirsa. Selamat pagi dari Pasar Hewan Bolu, Rantepao. Oh. Bersama juragan ini. Juragan, juragan tedong. Bapak pamu. Telepon pi. Good morning, pemirsa, from Pasar Bolu, Pasar Hewan Bolu, Rantepao. Iya. Dia langsung mau ikut tedong simasuli, pemirsa. Apa ya? Oh, telepon nih. Telepon nih aku nih. Oh, Pasar Bolu, kecil ya? Iya. Ada merah putih dong, itu duluan. Iya, merah putih satu nih. Eh? Bener, tiro miala to. Itu, tangan. Te? Iya. Itu lah. Iya. Tuh. Oh, malam puluh. Tojongna, 27. Iya, iya. Sawa, ko mani mi ku age, kalau mal nak pesta sami allo to, sini lebih, kata ku balik, ini aku tiro, ku tiro. Nara to ini mantan kami tu mi balik ini kami ku. Rata 18. Iya, mira, 18. Na pira nabalukan? Iya, bahasa na. Iya, bahasa na balukan ni pia. 18. Wah, kua, saba' kua misiang pu, iya, kan, misiang pu, iya, misiang. Saba' dako dalam peti pia. Iya, mira. Dah, kaya pole mura. Iya, iya, kua, iya, tama betul banyak. Iya, kan, kita isang gak gitu. Iya. Kua, kua buat kata besar itu. Ya, buat, ya. Dako pindah ka pole. Iya, iya, iya. Berani tur. Ya, tu jomi sate mana balu tu, le. Eh? Tama di balu tu. Oh, iya, iya. Udah, Ra. Oh. Kalembo to, to tedong lan, pemirsa. Oh, itu dong, pemirsa. Baju lu terong di pasa'. Siapa kuang na? Inde, nami kampe basa inde tu to? Iya, inde bang, inde bang. Iya. Lama pa jalan-jalan dulu. Kita jalan-jalan pagi, pemirsa, di Pasar Bolu. Hewan rante. Oh, lo pindah ke terong ulang tu, belum bunyi. Lagi video bang, ritanya jalan, pemirsa. Di video bang, pemirsa. Terong, terong. Terong na tau. Terong na tau, pemirsa. Nah, lanjut truk ke kandang berikutnya. Yang masih di kandang ini, pemirsa. Wih, wih, banjir. Banjir tedong. Oh. Oh, ini apa? Ih. Ih. Tedong na tau. Tedong, tedong. Jalan-jalan. Jalan-jalan di pasar hewan. Lihat-lihat tedong na tau. Bo, jalan tu bonga, pemirsa. Kerbau mahal. Sementara dimandikan. Bersih-bersih tedong. Oh. Biasa mau main. Tedong masuli. Wah. Takut. Oke. Oh, bolion. Bolion, pemirsa. Ada pakai mana? Mangke. Oh, baru itu teman anu biasa. Itu dah, yo. Oto tidak butuh. Aku betul. Iya, itu dah. Dulu, itu dah. Ya, oto itu pasar terminal seperti ini. Eh? Di perut. Pirang, pemirsa. Berala rokko te, oh, di lako, di pojok. Di pojok, pemirsa, tu terong terbanyak. Halo, ada kopi kah? Itu, pemirsa. Iya. Oh, pemirsa. Terong nasang lako te, terong nasang pira. Ih. Di perutku. Oh, di lako. Oh, di lako lalan. Oh, pupuk, pemirsa. Oh. Di mana terong suli, ya. Sementara. Sementara sarapan, pemirsa. Mereka sementara sarapan. Sementara sarapan, sarapan pagi. Ini pelaku nih. Ini belalu laku tinde. Oh, ini rokok jolo tembus sih. Hidung. Iya, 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 iya. Oh. Oke, bosku. Mantap, bosku. Sementara sarapan, sarapan pagi, pemirsa. Oh. Sarapan pagi. Oke, baik. Oke. Oke. Disyuting mo kami. Massarapan. Mau dipasarkan. Disyuting mo kami massarapan. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Minta maaf ini. Kalau ada kesalahan sedikit. Oh, tirong, bunga. Geser ke nami. Tiba, tiba, pemirsa. Oh, samburatuk. Tirong, oh, bunga antik, pemirsa. Ya. Siapa tahu ada yang butuh. Oh. Kita. Sini mo tenina. Sini mo tenina, pemirsa. Tirong, tirong, tirong. Tirong, tirong. Aduh. Ini anu, merokok tu. Bayi merokok tu. Mate kimban na melo jola. Tandi telalu te. Denmo oto, Mbe'? Denmo. Mami? Dia sepi deh. Oh iya, temalam ke? Anu, na, dia ada kuan sabanna 35 sing na te. Na 362 tu, kuala na, kuala sampai terong ke 35 te. Bisa 26 te kuala. Anu, supir ta? Anu, supir ta, kono. Iya. Bangun ti radun pasti batu lo keno. Kamu tumbai. Te radunna. Lono memiala 37 kilo na 35,5 te. Dipakuangan belum itu bos. Iya. Andi si besok. Yo. Lambut kira ko. Mitanda siamo tu oto, oto lan penne. Bener ga, ya te? Oke, pemirsa, la sule maki de, pemirsa. Lagi apa le? Pirang-pirang apa tes tamu de pasa'. Oke, terima kasih dan sampai jumpa.